setšhaba se sengwe se seng se na le meetlo le dijo tša sona yona meetlo ye ke yona e dira gore re be batho bao re itsebago ka yona a kere ge o lebelela mehuta ya diphoofolo o tla hwetša gore go na le dikatse tše ga di swane go ne thwane go ne le pogo go na le nkwe go ne le ngao ka moka ga tšona di fapana ka mebala ya tšona le batho re fo ba batho jwale ka dikatse le dikatse gomme re fapana ka mebala ya rena ke dijo tša rena ke ka fao ga go na le letšatši leo le beakantšwego gore le ke letšatši le le ka ketekwago la lefase letšatši leo le ba bohlokwa gore re kgone go tseba gore ke rena bomang mo letšatšing leo ga re tsebega ka eng re ipsine ka go ba rena e se ka ra ba batho letšatšing leo fela re tshwanetse gore re tle go ne se sengwe ba re ke global village ba go tseba sekgowa ba gore phala ke nagana gore ge go na le gore go na le global village ge re tsena mo motseng wa gona o santse o supa gore ba ba jwa Afrika Borwa ba ba jwa Australia ba ba jwa Canada ge re tsena gona mo motsaneng o ba o bitša go global village ra hwetša re tshwana ka moka go na le mongwe a gatilego ka lešedi jale taba ya rena le kgone ke yona ya gore go na le letšatši le le seketekwago e le la dijo tše di fapaneng gona letšatši leo le swantse gore le ketekwe go bontšha bokgabo jwa batho go bontšha setšo sa batho gape setšo ke GPS ya setšhaba ge o sena setšo ga o na mo o yago ga o sena setšo ga o na seo o ka ikgantšhago ka sona lentšu le culture la Seesimane le tšwa go lentšu la Seesimane la cultivate go ra gore setšo se a hlagolelwa se a lengwa se a šomelwa o ka se tlogele sa ela wa re se tla ba jwala ka motapa mo godimo ga lebato sa fetoga sego se sengwe seo sa se tsebego ke ka baka le bana ba rena re ba gobela gore o se kwa dira ka moko o se kwa bolela ka moko ga re bolele ka moko se kwa re kgange ke moko se dira bolele ka mokgwao ka se ga bolena ga go bolelwago ka gona re kgona go ba re kgantšhago ka letšatši le re tseba gore rena ga re a latlhega re mo maikarabelong a rena jwale ka batho